Paunakte a lian 21, a neu 1 pan 31. Topa khut sungah kumpipa lungtang om a, tuilak bangin a lungkimna na-ah hei kawikawi hi. Mi khat in a gamtatna khempeuh maan a sak hangin Topa in a lungsim khingkha hi. Topa in kithoihna sangin thuman thutanga sep sang theizaw hi. A kihisak mitte le kiphatsakna lungtang, migilote meivakte mawhna ahi hi. Lopthopna in zawnna a tut laisiah a citakpa geelna in metna tun hi. Lei in zuauna tawh hauhna in a lengmangpak tuikhu le sihtheihna thang ahi hi. Migilote thumanin gamta nuam lo ahih manin amau ngongtatna in amaute tal kaihmang ding hi. A kisuangtakte lehtat uh a, mawhpengte ahih leh a tangin gamta uh hi. Kitot hatzi tawh inn khata tenkhawm sangin innkhum tung kiu khata ten hoihzaw hi. Migilote in thusia deih uh a, a vengte in ama tung panin lainatna a ngah kei uh hi. Mi simmawh khat dan a kituahsak ciangin mimawlte in pil lawh uh a, mipil khat lam a kilah ciangin theihna a ngah hi. Thumaanpa in migilote inn ciamteh a, a gilote a siasak hi. Mi khat in mizawngte kikona za nuam loin a bil a humsan leh amah zong kiko dinga a kidawng kei ding hi. Letsong kipiak simin hehna damsak a, puannuai-ah sela golhsum piak simin thangpaihna lianpi a daisak hi. Thutanga a kisep khit ciangin thumaante lungnuam a, a gilote lauthawng hi. Theihtelna pana lampialpa misihon lakah a tawlnga ding hi. Nopsakna khelahte zawng dinga, zu le sathau haite a hau ngei kei ding hi. Migilote in a thuman mite kitatna mansuak dinga, mi muanhuai lote mi thutangte adingin tatna man a suak ding uh hi. Kitot hat le a gilo zi tawh tenkhawm sangin gam sunga ten hoihzaw hi. Mipilte inn sungah anlim le sathau kikhol a, mihaipa in ahih leh a neih zahzah valh tum pahpah hi. Thumaanna le itna a delh mi in nuntakna, daupaina le pahtawina a mu hi. Mipil in mi thahatte khuapi sim a, amau muankulh muanhuai a kaipuk hi. A kam le a lei a kem thei mi vangsiatna pan a kikem ahi hi. A kiphasak le a ki-uangsakte a min mi simmawh hi a, kiphasak khengvalin a gamta hi. Mi zongzawte khut in na sem nuam lo ahih manin a deih luatna ama sihna hi ding hi. Sun thapa in amah in a tamzaw deih lai-a, a thumaante in ahih leh sit nei loin piakhia hi. Migilote kithoihna kihhuai hi. Ngimna hoih lo tawh a puakte nak kihhuai zaw ngel ve. Teci zuau mangthang dinga, a thu a ngai peuhmah kisusia den ding hi. Migilote hanhah gemgam a, mi thutang in a gamtat nading a ngaihsun hi. Topa langkhatah pilna, thugil le ngimna a tangtung zo kei hi. Galsim ni adingin sakol kicial khin a, gualzawhna ahih leh Topa a ahi hi.